Felly nesaf, dwi eisiau croesawu yn siaradwyr ni Bryn Jones a Susan Wyn Jones. Rwan ta, mae nhw'n mynd i fod yn trafod addysgu a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn ddwyieithog. Felly mae cychwynodd Dr Bryn Jones i yrfa fel athro cynradd cyn dechrau gweithio fel darlithydd mewn addysg yn yr Ysgol Addysg a Datblygiad Dynol ym Mhrifysgol Bangor. Ei brif ddiddordeb ymchwil ydy dwyieithrwydd, addysg ddwyieithog a hyfforddiant athrawon ar gyfer dwyieithrwydd ac amlieithrwydd. Mae Dr Susan Wyn Jones yn uwch ddarlithydd yn Ysgol Addysg, y Brifysgol ym Bangor. Mae'n arbenigwr yn y maes addysg gwyddoniaeth ac yn cydweithio ac yn cefnogi ysgolion lleol yn y maes hwn. Felly rhowch groeso cynnes iawn i Bryn a Susan. Diolch. Reit, so jyst tynnu'n glasses, dwi'n gallu gweld chi rwan, so dwi'n meddwl chi o gwbl. Mae'n fraint cael dod yma pnawn yma i siarad efo chi, a dyn ni'n mynd i siarad efo chi amdan y prosiect yma. A swn i'n licio diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad i siarad. A gai bigo fyny ar rhywbeth nath Carys ddweud gyna. Hynny ydy, fedrwch chi ddim dysgu'r Gymraeg mewn gwagle. A felly, da ni'n mynd i sôn am cyd-destun y fan hyn, cyd-destun penodol gwyddoniaeth. Dwi'n yn gwybod os ydy Alwyn ddal yma, ond fyswn i'n deud na efallai na mond fi ac Alwyn sy'n meddwl bod gwyddoniaeth yn ffantastig ac yn gwrioni mlaen arno fo. Fel mae rhai yna chi'n gwybod, mae gen i 2 o blant, a mae o leia un o heinia'n dweutha fi na dydy pawb ddim yn gorfoleddu mewn gwyddoniaeth. So peidiwch a panicio dim. Mae be dwi'n mynd i siarad amdano fo yn mynd i fod yn berthnasol i lot o bynciau a meysydd dysgu. Wel, mewn munud na i sôn efo chi amdan y prosiect ac yn union be nathon ni. Ond mwyn i'r prosiect neu synwyr i chi ac i chi ddeall o yn wellu achos bod o yn y maes penodol yma, dwi am droi at yn hydweithiwr Bryn Jones sydd yn mynd i egluro amdan trawsieithu i chi. Mae Bryn yn arbenigwr yn y maes yma, a mae o'n mynd i sôn am darddiad ac esblygiad trawsieithu efo chi. A wedyn gewch chi glywed yn bach mwy amdan y prosiect wedyn. Iawn, diolch yn fawr iawn, Susan. Mae tarddiad a datblygiad trawsieithu yn swnio'n dipyn o bwdin, dyndi, a rawn Dy Gwener. A dwi yn ymwybodol felly ar dylithau con Dy Gwener. Rhan fwyaf myfyrwyr yn cysgu, felly beidiwch â chwrnu ormod. Na cyflwyniad byr fi gynno fi, a fyswn i'n hoffi diolch i chi am y cyfle i gael cyfrannu i'r Cynhadledd a Dwyieithrwydd. Da ni yn ymwybodol wrth gwrs bod Cymru yn adnabyddus yn fyd-eang am ei chyfundrefn addysg dwyieithog. Ond mae o'n rhyfeddol wrth gwrs na allan nad ydyn ni yn hunan yma yng Nghymru ddim yn siŵr iawn beth sydd yn digwydd mewn gwersi dwyieithog ledled y wlad. Un nodwedd arbennig wrth gwrs o'r darpariaeth dwyieithog yng Nghymru ydy'r arfer o drawsieithu. Felly fydd y cyflwyniad byr yma yn ffocysu ar darddiad a datblygiad trawsieithu, wedyn yn cyfeirio at ymchwil yn y maes, a hefyd beth ydy rhai o'r sialensau sy'n gysylltiedig a chyflwyno trawsieithu yn yr ysgol. Tarddiad trawsieithu. Bathwyd y term trawsieithu gan Ken Williams, cyn ddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor yn 80au ganrif diwetha, ar gyfer y defnydd o ddwy iaith ar gyfer addysgu a dysgu o fewn yr un wers. Yn ôl Ken, cyflwynwyd y term trawsieithu ganddo fo a chydweithiwr iddo fo, sef David Whittle, yn ystod cwrs hyfforddiant mewn swydd ar gyfer dirprwydd beneithiau yn Llandudno. Yn ddiweddarach, cafodd y term trawsieithu ei gyfieithu i'r Saesneg fel translinguifying, ac yna ei newid i translanguaging yn dilyn sgwrs rhwng Ken Williams a Colin Baker. Yn wir, mae trawsieithu wedi digwydd erioed.
mewn cymunedau dwyieithog ac amlieithog ledled y byd. Ond yn rhyfeddol iawn, nid o gynnon ni darn ar gyfer yr ymarfer ieithyddol hwn tan 80au y ganrif ddiwetha. Felly, be ydy siaradwyru? Wel, yn ôl Ken Williams, a diffiniad syml ydy bod ni'n derbyn gwybodaeth mewn un iaith ac yna yn ei ddefnyddio yn yr iaith arall. Felly, yr hyn sy'n digwydd wrth gwrs gyda thrawsieithu ydy bod ni'n derbyn gwybodaeth drwy'r medra iaith goddefol, sef gwrando a darllen, ac yna yn defnyddio'r wybodaeth drwy'r medra iaith gweithredol, sef siarad ac ysgrifennu. Mae'n bwysig pwysleisio bod siaradwyru wedi cynyddu mewn poblogrwydd yng nghyd-destun addysgu dwyieithog ac amlieithog ar draws y byd. A mae ystyr siaradwyru wedi cael ei newid a'i ehangu i'r hyn oedd yn wreiddiol gan Ken Williams yng Nghymru. Gadewch i fi just droi yn sydyn at enghreifftiau prin, a dwi yn tanlinellu y gair prin yn y cyd-destun yma, o ymchwil i drawsieithu mewn ysgolion yng Nghymru. Cynhalwyd un prosiect ymchwil rhwng 2007 a 2012 yng nghanolfan ymchwil Dwyieithrwydd ym Mhrifysgol Bangor. Dwi'n gwybod bod hwnna'n yn ddangos dipyn yn ôl, ond does na ddim llawer o waith dwi'n ymwybodol yna o beth bynnag wedi digwydd ar ôl hynny chwaith. Mae'r sleid yma yn dangos lleoliadau yr ysgolion ond nathon ni ymweld dan nhw. Felly, y nod yn syml oedd diffinio a dadansoddi dulliau o gyflwyno addysg dwyieithog mewn gwahanol ysgolion. Nathon ni arsylwi 100 o wersi yn cynnwys 55 o wersi mewn ysgolion uwchradd a 45 yn y cynradd. Roedden ni'n gallu grwpio y gwersi i ddau gategori, sef y gyntaf, gwersi ble defnyddiwyd un iaith yn ystod y wers, enghraifft, cyflwyno unedau neu fodiwlau trwy gyfrwng y Gymraeg ac eraill trwy gyfrwng y Saesneg ar gyfer yr holl ddisgyblion. Dyna un ffordd o ddatblygu dwyieithrwydd. A wedyn, yr ail ffordd oedd, nathon ni weld gwersi ble oedd y ddwy iaith yn cael ei defnyddio yn gyd-amserol, a enghraifft yn y cyd-destun yma, roedden ni yn gallu gweld tystiolaeth o drawsieithu. Rwan chydig o'r canlyniadau be nathon ni weld. Wel, mae y canlyniadau yma yn cyfeirio at y defnydd o drawsieithu gydag ystod o oedrannau gwahanol ac hefyd o fewn pynciau gwahanol. Mae o yn arwyddocaol, mae mewn cyfanswm o 10 gwars yn y sector gynradd ac 8 gwars yn yr uwchradd yn unig nathon ni weld siaradwyru. Ond ni wedi rhagdybio fo i llaw, fyswn ni'n gweld siaradwyru ym mhob man, fyswn ni'n ymweld efo, ond dim dyna oedd yr achos. Roedd y mwyafrif o drawsieithu yn digwydd yng nghyfnod allweddol 2. Mae'n be oedd yn digwydd yn yr ysgol uwchradd, un damcaniaeth oedd yn gynnig wrth gwrs oedd hyn, bod yna gymaint o bwyslais ar sefyll aroliadau yn yr uwchradd, unau drwy gyfrwng y Gymraeg neu drwy gyfrwng y Saesneg, a bod hyn yn cyfyngu ar hybu sgiliau dwyieithog y disgyblion. Bod yna amball ysgol yn annog y disgyblion i ddarllen y ddau bapur arholiad, gyfrwng Gymraeg a Saesneg. Arsylwyd y rhan fwyaf o weithgareddau siaradwyru yn y pynciau allgraidd, yn arbennig mewn gwersi hanes a daearyddiaeth. Roedd yn codi naturiol wedi gwir mewn gwersi hanes oedd yn gwneud gwaith ar yr ail ryfel byd enghraifft, ac oedd y ffynonellau yna yn, wrth gwrs, yn Saesneg. Felly roedd y plant yn darllen ac yn trafod y Gymraeg. Bryn oedd yr enghreifftiau o drawsieithu mewn gwersi mathemateg ac wyddoniaeth, ond mi fydd Susan nes ymlaen yn cyfeirio at ymchwil fwy diweddar o fewn gwersi wyddoniaeth. Fe wnaethon ni weld gwahanol modelau o drawsieithu, ac da ni wedi cyfeirio at yr rhain fel trawsieithu dan reolaeth y disgybl a trawsieithu dan reolaeth yr athro. Mae'r sleid yma yn dangos enghraifft o drawsieithu
dan reolaeth y disgybl. Y cyd-destun yma ydy gwarsanas gyda grŵp o 6 o ddisgyblion rhwng 9 a 10 oed mewn ysgol gynradd bychan wledig yng Ngwynedd. A'r testun oedd oes y cerig, ac roedd y grŵp yn cynnwys siaradwyr. Dwi'n gwybod ar ymwneud i Cymraeg iaith gyntaf ac ail iaith, ond roedden nhw yn cynnwys siaradwyr ar y continuum ieithyddol. A roedd y disgyblion yma wedi penderfynu gweithio'n annibynnol fel a ganlyn. Roedden nhw wedi penderfynu casglu gwybodaeth yn Saesneg oddi ar y we. Roedden nhw wedi trafod eu gwaith ymchwil yn y Gymraeg ac oedd cofnodi'r gwaith ysgrifennu yn Gymraeg. Felly, mai yn Saesneg, roedden nhw wedi dod ar draws terma gwyddonol fel liver, kidney a brains ar y we. Roedden nhw wedi ysgrifennu'r termau gwyddonol yn Gymraeg, sef iau, arennau ac ymenydd, yn gwbl naturiol ac i ymdrech heb gymorth geiriadur. A dyna ydy dwyieithrwydd, gallu llithro yn ôl ac ymlaen yn hollol hyderus rhwng y ddwy iaith. Felly roedd y grŵp yma wedi gallu gwneud hyn yn hollol annibynnol. Dyma chi enghraifft o drawsieithu dan reolaeth yr athro neu'r athrawes. Mae'r sleid yma yn cynnwys taflen waith Hanca a gyflwynwyd mewn gwers addysg grefyddol mewn ysgol fechan wledig yn y De. A roedd y mwyafrif o'r disgyblion yma yn siarad Saesneg gartre. Ysgol fechan oedd hi, ac roedd blwyddyn 3, 4, 5 a 6 i gyd yn yr un dosbarth. A mae'n bwysig cofio hyn, bod yna gymaint o amrywiaeth o sefyllfaoedd o'n blaenau ni, a mae'r sawl siaradwr wedi cyfeirio at hyn. Oedden ni'n cyfeirio at hyn fel amrywiaeth galeidoscopic. Sian cyfeirio at efo fel fatha y licris orthodox gwahanol sydd gyda ni. Felly mae bob un sefyllfa yn wahanol. Roedd yr athrawes yma yn cefnogi disgyblion blwyddyn 3 a 4 drwy fodelu'r dasg trawsieithu ac yn cynnig gyda ni'n gyfeirio ato fel ysgaffaldia trawsieithu. Roedd gofyn i'r disgyblion ifanc ddarllen taflen waith yn Saesneg ac yna ysgrifennu 5 ffaith amdan Hanca yn y Gymraeg. Cyflwynwyd y Saesneg yn swyddogol yn blwyddyn 3 ac roedd yr athrawes yn cefnogi'r disgyblion gyda'r gwaith darllen yn y Saesneg. Roedd hi hefyd yn modelu patrymau brawddeg yn y Gymraeg ar gyfer y dasg ysgrifennu. A mae yna enghraifft yn fan hyn, a dwi'n gwybod o ran enghraifft syml iawn ydi o, wrth gwrs, o gwaith plentyn blwyddyn 3 sydd yn cychwyn ar y continuum o ran ysgrifennu yn Gymraeg. Felly mae'r modelu yn amlwg yma efo patrymau brawddeg eitha syml yn y Gymraeg. Rwy'n wrth gwrs, roedd yna blant blwyddyn 5 a 6 yn y dosbarth hefyd, ac roedden nhw'n ymchwilio yn hollol annibynnol i'r testun, ac roedden nhw hefyd wedi gallu cywain gwybodaeth o sawl ffyrhonell masnachol cyfrwng Saesneg, ac roedden nhw'n gallu paratoi cyflwyniad yn annibynnol yn y Gymraeg. Felly mae angen bod yn ymwybodol o'r continuum o ran gallu datblygu sgiliau trawsieithu. Does na ddim disgwyl i blant gallu gwneud hyn yn syth. Mae angen modelu y dasg iddyn nhw. Mae y sleid yma yn cyfeirio at beth da ni'n alw yn ciwiau trawsieithu. Mae trawsieithu wrth gwrs yn gwneud defnydd helaeth o'r Saesneg fel iaith y mewnbwn ar gyfer testunau darllen a defnyddio gwrando. Felly, yng Nghymru, mae angen cynllunio tasgau trawsieithu yn ofalus iawn ac osgoi gor-ddefnyddio'r Saesneg yn y dosbarth. A dyna di un o'r pryderon oedden ni'n glywed pan oedden ni'n mynd o gwmpas ysgolion, yn arbennig yn y De ac yn yr ardaloedd mwyaf syniedig. Oedden nhw'n dweud, wel, os da ni'n mynd i gyflwyno trawsieithu yn y dosbarthiadau ni, bydd y plant i gyd wedyn yn troi i'r Saesneg a fydden nhw ddim yn siarad Cymraeg. Felly, be wnaethon ni weld oedd tystiolaeth mewn un gwers diaryddiaeth gyda disgyblion rhwng 16 ac 17 oed mewn ysgol uwchradd gyda'r Cymraeg yn y De Ddwyrain. Mae'r sleid yma yn cyfeirio at gyfarwyddiadau
oedd yr athrawes wedi rhoi i'r disgyblion yn egluro yn union pa iaith oedd yn ei ddefnyddio yn ystod gwahanol gama o dasg trawsieithu. Felly, esiampls yma o giwiau trawsieithu, a mae'r ciwiau yma yn atgoffa y disgyblion o'r defnydd o'r Gymraeg. Felly, gofynnodd yr athrawes iddyn nhw yn sifil i ddarllen y wybodaeth yn y Saesneg, esbonio yr amcaniaeth mewn Gymraeg syml a dealladwy i weddill y dosbarth, a wedyn roedden nhw yn creu cyflwyniad PowerPoint yn y Gymraeg ac hefyd yn cynhyrchu traflenni gwybodaeth i weddill y dosbarth yn y Gymraeg. Rwan ta, y sialensau, mae iawn bwysig bod ni yn ymwybodol bod yna sialensau yn gysylltiedig â trawsieithu. Mae'r adroddiad yma, sef dilyniant ieithyddol o safona'r Gymraeg mewn 10 ysgol dwyieithog gan Estyn, yn seiliedig ar ymweliadau a 10 ysgol uwchradd lle ceir y mwyaf o addysgu dwyieithog, sef awdurdodau Caerfyrddin, Ceredigion, Ynys Môn a Gwynedd. Rwan ta, dywedir yn yr adroddiad yma, mae dim ond mewn ychydig o wersi mae'r athrawon yn cynllunio'n fwriadus i ddatblygu medrau trawsieithu. Felly dim rhywbeth sydd wedi digwydd ar hap ydi o pan ydych chi yn datblygu trawsieithu ar gyfer dysgu. Mae angen cynllunio ymlaen llaw. Ond mae'r adroddiad hefyd yn cyfeirio at y ffaith mae mewn ychydig iawn o wersi mae athrawon yn tynnu sylw'r disgyblion at darddiad ieithyddol geiriau technegol ac yn gofyn iddynt esbonio'r cysylltiad rhwng y termau Saesneg a rhai Cymraeg. A mae'r arfer hon yn cael effaith gadarnhaol ar afal y disgyblion a'r dermau pwynciol yn y Gymraeg a'r Saesneg. A wedyn, y sleid ola gen i, lle mae yn cyfeirio at lyfryddiaeth sy'n canolbwyntio ar addysgu dwyieithog yn ogystal a ffocysu y gwir a beth ydy manteision addysgu dwyieithog a beth ydy'r sialensau sy'n gysylltiedig â trawsieithu. Y sialensau, fel dwi wedi dweud, ydy bod angen cynllunio tasgau dwyieithog trawsieithu yn ofalus i osgoi gorddefnyddio'r Saesneg yn dosbarth. Yn bendant, mae angen ymchwil pellach i fanteision honedig trawsieithu y tu fewn a thu allan i'r stafell dosbarth. A hefyd, mae angen i ni gofio wrth gwrs, a da chi'n hollol gyfarwydd â hyn, bod gynnon ni ddisgyblion amlieithog mewn sawl dosbarth cynradd ac uwchradd ledled Cymru. A felly, dylid rhaid cyfleoedd iddyn nhw fanteisio ar eu hyfedredd amlieithog yn y dosbarth. Ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu ydy un o'r meysydd dysgu a phrofiad yn y cwricwlwm newydd i Gymru. Mae gofyn i ddisgyblion i ddeall y cysylltiad rhwng ieithoedd a chyfathrebu'n effeithiol yn y byd dwyieithog ac amlieithog sydd ohoni. Felly mae datblygu sgiliau trawsieithu yn cefnogi hynny. Jyst gobeithio bod cyflwyniad byr yma wedi rhoi dipyn bach o flas i chi o trawsieithu. Dwi'n hollol ymwybodol bod nifer o arferion da ydych chi hefyd yn weithredu ar y dosbarth a does gynno fi ddim syniad yn mwy â hynny. Felly, y neges bwysig wrth gwrs ydy bod y gynadledd yma gobeithio yn sbardun i ni allu rhannu arferion da o ran addysgu dwyieithog a addysgu amlieithog. Achos os ydy'n pwrpas i ni glwad am bobl yn Efrog Newydd yn gwybod beth ydy trawsieithu o bobl yn Hei Newydd ddim efo clem. Felly, drosodd yn ôl at Susan. Reit, i bigo fyny ar be oedd Bryn yn dweud fanna, dwi'n mynd i sôn yn bach amdan y prosiect yma, ond dwi'n hefyd eisiau cyfeirio at be oedd Sian Fawn yn dweud gyna, bod na angen wneud ymchwil, ond wrth gwrs mae angen wneud ymchwil efo chi a'ch athrawon chi. Nhw sydd yn gwybod be ydi o i addysgu pwnc trwy gyfrwng y Gymraeg ac yn ddwyieithog, boed hynna yn y cynradd neu yn yr uwchradd. A fel mae rhywun wedi deud pnawn yma, mae eisiau ni gael hyder yn ein dillian hunan, a mae eisiau ni rannu'r rhain hefyd. Wedyn mae hwnna yn thema pwysig sydd yn mynd i redag trwy bob dim dwi'n mynd i ddeitha chi'n fyr iawn rwan.
So'r prosiect yma nes i wneud blwyddyn dwytha oedd ymchwilio barn eich athrawon chi am y dulliau gorau i addysgu a dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg mewn gwersi gwyddoniaeth. A be wnaethon ni wedyn oedd cymryd y canfyddiadau ac edrych be oedd yr ymchwil cefndirol a'r blaenorol yna yn ddeud. A dwi'n mynd i rannu rhai o'r canfyddiadau yna efo chi. So nid fi sydd yn deud hyn, dwi'n mond yn rhannu be mae'ch athrawon chi yn deud a lle mae hwnnw wedi matcho yn glir efo'r darllan cefndirol. So mae hein yn bethau dwi'n meddwl fedra ni gymryd yn reit gryf deud y gwir am arferion da a dullia yn werth i rhannu. A mae yna 3 ohonyn nhw, a mewn ffordd maen nhw'n adeiladu ar ei gilydd yn debyg iawn i be oedd Sian a Gwenan yn ddeud. So da ni'n dechrau efo'r trafod, dyma lle mae'n cychwyn, a da ni'n gwybod bod chi'n gwybod hyn fel ymarferwyr, bod rhaid i'r plant gael yr eirfa a'r ymadroddion a'r brawddegau a'r lafar mwyn gallu dangos be maen nhw'n ddeall ac i drafod cysyniadau. Ac wrth holi yr athrawon gwyddoniaeth yma yn y cynradd ac yn yr uwchradd, mae'n amlwg bod hwn yn rhan naturiol o beth sydd yn digwydd mewn gwersi gwyddonol, yn enwedig yn y cynradd ac ar waelod yr ysgol uwchradd cyfnod allweddol 3. Yr her efallai ar y funud, ond pwy o wr sydd eithi, fel mae'r cwricwlwm newydd yn dod yn ei le, bod blwyddyn 9 yn troi yn blwyddyn 10 a bod blwyddyn 10 yn mynd yn 11 ac yn y blaen a bod yna gymaint o bwysau i fynd trwy'r cwricwlwm neu fel yna mae'r athrawon yn teimlo yn cyfnod allweddol 4 a bod yna lai o drafod adag hynny. Ond beth sy'n ni'n dweud ydy bod yr ymchwil cefndirol yn dweud na fel yna mae plant yn dysgu. Os ydy o digon da yn y cyfnod sylfaen, yn y cynradd, yn cyfnod allweddol 3, falla bod yna le i wneud mwy o'r trafod yn cyfnod allweddol 4 hefyd. Ond wedyn, dydw i ddim yna yn mis Awst pe mae'r canlyniadau yn dod allan. So mae'n hawdd i mi ddeud y pethau yma. Ond mae rhywbeth i gadw mewn co beth bynnag. Y peth arall oedd yr athrawon yn ddeud oedd bod nhw yn targedu y sgiliau darllan a deall. A mae yna ymchwil wedi cael ei wneud blwyddyn dwytha yn Rhydychan gan tîm mawr o ymchwilwyr wedi ffendio pan da chi'n gwneud ymyrritha sydd yna i wella sgiliau darllan a deall plant mewn cyd-destun fel gwyddoniaeth, da chi'n hitio 2 beth yr un pryd. Sef da chi'n gwella gallu'r plant yn y pwnc a da chi hefyd yn gwella i sgiliau ieithyddol nhw. So mae hwn yn gret, mae hwn yn dechrau ticio lot o focsys gwahanol. A swn i'n dadlau hefyd, os ydy o'n wir mewn gwyddoniaeth, sef o'n andros o ddifyr i weld os ydy hynna'n wir mewn pynciau eraill. A'r math o bethau mae'ch athrawon chi yn ei wneud ydy, maen nhw'n rhoi pytiau byrion, mae hyn yn y cynradd ac yn yr uwchradd, pytiau byrion efo geirfa allweddol yn helpu'r plant i ddod i allu dweud y geiriau yma, i defnyddio nhw, rhoi nhw mewn brawddegau ac yn y blaen, adeiladu i fyny fel bod chi'n cael y brawddegau cyfoethog yma. Ond hefyd yn y pwnc yma, bod nhw'n gallu darllen data, bod nhw'n gallu darllen tabl, bod nhw'n gallu darllen graffiau. So lot o waith yn cael ei wneud efo hynny. A wrth gwrs mae angen y Gymraeg yn fanna hefyd mwyn i chi ddeud be mae'r tabl yn ddangos, be mae'r graff yn ei ddangos. So mewn ffordd, da ni'n adeiladu rwan, mae'r un cyntaf yna ar lafar, a wedyn y canolbwyntio wedyn ar y sgiliau darllan a deall mewn pwnc penodol. A wedyn, defnyddio strategaeth trawsieithu yn fwriadus neu i bwrpas. Mae'ch athrawon chi yn trawsieithu. Ond o'n ddifyr ofnadwy siarad efo nhw a gofyn nhw os oedden nhw'n trawsieithu. A'r ateb gyn bob un o'n nhw oedd na. Ond fel o'n i'n procio a gofyn dipyn bach mwy, oedden nhw'n mynd, ia, yndw, mae siŵr mod i wneud dipyn bach o hynna. A trwy drafod mwy efo nhw, oedden nhw'n gallu dangos be oedden nhw yn wneud.
ond ella bod o'n cael ei wneud yn fwriadus. A weithiau mae yna deimlad, dyn ni'n neud o, ond dwi'n rili eisiau chi wybod bod ni'n neud o, achos dwi wedi rhoi rhyw gwestiwn arholiad, lle mae'r cwestiwn yn Saesneg yn ganol llyfryn o bethau Cymraeg. Ond beth sy'n wych am y trawsieithu yma ydy, o ran pwnc, mae'n gallu dangos beth i dealltwriaeth plentyn. Eitha tebyg, dweud y gwir, i'r cyfleoedd yma i blant drafod. Os ydych chi eisiau gwybod be mae plentyn wir yn ddall efo term fel photosynthesis, ydych chi eisiau nhw drafod, ydych chi eisiau nhw ddeutha chi mwy amdano fo, ydych chi eisiau atebion ymestynol. Os rwch chi ddarn yn y Saesneg a gofyn thyn nhw ysgrifennu yn y Gymraeg, mi ddwch chi weld beth sydd yn eu penna nhw, a dyna pam mae'ch athrawon chi yn gwneud hyn. Maen nhw'n rhoi y cyfleoedd yma i'r plant mwyn dod i ddeall yn well beth sydd yn mynd yn ei flaen. Wedyn, yn anffodus, gynno fi ddim rap fan hyn, Gwenan. A dwi'n mynd i fynd trwy heina 70 o weithiau hoelio nhw yn eich meddwl chi, ond dwi yn i'r rhannu nhw, ac os oes gyda chi fwy o ddiddordeb yn peth eraill, fath o prosiect i'r fei, mae croeso chi gysylltu efo fi. Ond lle mae hwnna'n mynd â ni? Diddorol, andros o ddiddorol mynd i'ch ysgolion chi, a diolch i bob un o'r prifathrawon nath gytuno ni fynd i fewn a siarad efo'r ystod. Ond lle mae hwnna yn mynd â ni wedyn, a os ni'n dadla bod hwn rwan yn mynd yn ôl i chi, eich ymchwil chi. Yn barod yn y brifysgol ym Bangor, da ni yn rhywun mae ysgolion yn troi ato fo i gael help yn setio fyny prosiectau ymchwil. A mae'r pethau da chi wedi glwad yma heddiw yma, da chi wedi cael llawer iawn o bethau a syniadau falle, mi fydd gwawr yn pigo fyny ar hyn mewn munud, i feddwl amdan eich prosiectau chi, i gymryd yr ymchwil yma ymlaen. Achos wrth gwrs, mae rhywbeth sydd yn gweithio mewn un ysgol, dio ddim yn deud bod o'n mynd i weithio mewn ysgol arall, ar adag arall. Mae o'n anodd siarad pan mae rhywun yn wislo tu allan, i Gwenar, pan mae hi yn fora di mawrth, a fi'n traddodi fan hyn, della fysa fan haws. Mae'r cyd-destun ydi popeth. Felly, cymryd yr ymchwil na yn ei flaen. Fel da chi'n gwybod, mae'r Llywodraeth isio ni edrych i'r ysgolion weithredu fel sefydliadau dysgu, a mae gwneud prosiectau ymchwil yn hitio gymaint o bethau ar y funud. Da chi'n bod allan bod o'n bwydo'ch cynllun datblygu chi, gwneud rhyw brosiect ymchwil rhan gwella dullia y Gymraeg. Safona proffesiynol ar pasbort gwella ymarfer, athrawon yn gwneud ymchwil sy'n pontio theori ac ymarfer ac yn y blaen. Dwi'n gobeithio bod ni wedi hau rhyw chydig a roi neu chi feddwl falla am bethau fysa chi'n gallu wneud. Sy'n rhaid o fod y gwyddoniaeth sy'n ni'n dadla, allith o fod mewn pynciau a meysydd a phrofiad eraill. Allaf o fod hefyd yn y cynradd, reit ar y gwylod, neu i fyny at y plant yn y chweched dosbarth. Mae yna bethau sy'n chi'n gallu cymryd nhw a meddwl amdan eich prosiect chi'ch hunan, neu rhyw ymchwil gweithredol. Ac os ydych chi yn bwriadu wneud hynna, da ni yn Brifysgol Bangor yn gweithio'n barod efo ystod o ysgolion. Sa chi eisiau troi ata ni i gael anogaeth neu i gael arweiniad, mae croeso i chi gysylltu efo ni fanna. A mae hynny mewn ffordd yn arwain ni naturiol rwan i'r clo, lle fydd gwawr yn dod yma a mi fydd hi yn gofyn wrtha chi feddwl am enghreifftiau falla ond fedrwch chi wneud yn eich cyd-destynau eich hunan mwyn mynd ar pethau yma ymlaen. Heddiw yma, dwi'n dresynu bod fi ddim wedi bod yma bore yma, ond mae o wedi bod yn ofnadwy o gyffroes i wrando ar pobl yn siarad. A mae o'n eich chi feddwl amdano pethau da ni yn wneud ac yn wneud yn dda a'r pethau fysa ni gallu symud ymlaen efo fo hefyd. Diolch yn fawr iawn chi am eich gwrandawiad.